Assalamualaikum. Ini adalah mesin kop keramik getar, hisap otomatis Kodenki. Mesin ini sangat membantu dalam pengerjaan lantai maupun kaca. Sangat cocok digunakan untuk mengangkat dan meratakan kaca, keramik, granit, dan lain sebagainya. Mesin ini juga memiliki bentuk yang simple dan mudah digunakan. Memiliki 10 tingkat penyesuaian intensitas getaran, dapat digunakan untuk mengangkat dan meratakan. Handle tidak mudah slip, juga dilengkapi tempat penyimpanan yang aman dan mudah dibawa. Kapasitas angkat sampai dengan 30 kg. Untuk info harga lihat di kolom komentar ya kak.